Дьыл уһаан, идэһэ кэмигэр өлбөккө Таатта хаһаайыстыбалара отунан хааччыллыыларыгар уустуктары көрсүбүттэрэ. Кыстыгы туоруурга барытааҕы 100 тонна от эбии туттуллуохтааҕа. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениета сүөһү сылгы иитэр хаһаайыстыбаларыттан чааһынай дьонтон сайаапка хомуйан Барнаул куораттан гранулированнай от аҕалтарда. Барыта 201 тонналаах үс вагон кэллэ. Анал иҥэмтиэлээх веществоларынан байытыллыбыт от биир килэтэ икки сыалай сэттэ килэ оттоммут окко тэҥнэһэр. Хаһаайыстыбалар 40 килэлээх куул тиэллэн аҕалыытын ааҕан туран, 9 мөһөөх биэһин солкуобайга атыластылар. Боруобаҕа бастаан биир вагону аҕалбыппыт, ону биһирээтилэр дьоммут. Иннигинэн бу уже иккис вагоммутун, үһүс вагоммутун уже аҕалан бүтэрэн эрэбит. Улуустан хаһаайыстыбалар барыллылар. Ону таһынан чааһындар эмиэ ылан хайаапкалаан ыла олороллор. Хаһаайапка биэрбиккэ барыта олору кэллэ да? Бу үһүс вагоҥҥа өссө аһары хомуллан хаалбыт хайаапка. Оттон бу бэстээхтэргэ эмиэ баар эбит, ону кытта үлэлэһэммит эмиэ хайыахпыт, алтарыахпыт.